kumfundisi kusuke kwematinceku todvwa nine nangaba navele nangabi fruitful natihlalele nahlahle emehlo kodwa uthi lento is in partnership kufuna sangalijijela livesi asinekaphuma lo nakaphuma lo muntu areceive leli vesi athi ufika kulo efike lo mphe ichocolate asinekathi uyedlula kulo efike kulo amnike liklabishi uthi le nto besiba complete nina nihleti nebuka abafundisi be fruitful sidonkana sitosikhumula namuhla angeke ashaye yedwa ngoba nakashayile uthi uyefika kulo lona kendi kuba fruitful wenta kwekuthi leli vesi liphume kulo nangabe lona ulitholile nakefika kulo wenta kwekuthi livesi liphume kulo kodwa nasiyi-team in the church utawutha ngevalves bese lona uletha ichabe ichocolate athi umzalwane hawu wena ungisukela kanje kunginaka kuyenekanwa la athi nakathusi qhamuke nangu athi sengiyokulethela lihlabishi utofika ekhaya uphekapheke athi hawu bengiyitene ngitakudla ekhaya le nto i-team Wena Namhla siyokhumula sidonkana. Ngitothi how to go about ekukho occupying le le occupy kuthiwa le lokuthi occupy until I come. Ngicela sifunze ku 1 Timothy chapter 4 verse 12. Occupy till I come. Uyati lovumako ngathi ngathi phumele eshashalezeni uthi ngifuna kuba sidonkana lesigijela. Oho buyaphela busontfo. Kutawuqhamuka i-Universal Church. Amen. Ngitowuwonisha nje inkosi lekubekile First Timothy chapter 4 kusukela ku verse 12. First Timothy chapter 4 verse 12. And don't be intimidated by those who are older than you. Ngicela ufunze lesihloko. Conduct of God's servants. Conduct. Indlela lesithi phatha ngayo. Ngifuna ukukhuluma ngeconduct. Ungeke uoccupy iconduct. Ngiyona le counter. Qhubeka. And don't be intimidated by those who are older than you. Simply be the Akushiwo ukuthi labadzala ngoba badzala ngeminyaka ngifuna kulichaza. Amen. Angithi ukuthi don't be intimidated lelo by people who are older. Ungathi ngilaba labadzala. Ah ah. Qhubeka. And don't be intimidated by those who are older than you. Simply be the example they need to see by being faithful and true in all that you Lithi do. wena divete wethembekile batabe sabasakwedzelela. Hayi ukuthi udaba utawuthi ngihloniphe lithi nguwe lo losinika imessage kuthi mina I'm faithful. Mina ngehlukile. Nakathi na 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 lithi ngesiswati. Verse 12. Ungavumi ukuthi busha bakho Akasho ngokuthi fight uthi show by actions kuthi angifuni kwedzeleleka kulobusha bami. Nabagwadla abantu angigwadli. Nabahleba ngihleba. Nabeba ngebi. Kusho wena you are giving us the information kuthi mina angifuni kudzeleleka. Kulobusha choose. Qhubeka. Kodwa bani sibonelo kulabakholwako. Be an example. Lekungijabulisako. Be an example. Hayi kumahedeni kithi la. Khona la. Ngakutshela why. Be an example. Qhubeka. Ube sibonelo ngekukhuluma. Okay. Ngicela ufunde ngale version yesiNgisi. Thank you my baby sitawuchubeka. Speak the truth and live a life of purity. Wena utawutenda sibonelo kuthi ngingimzalwane by living i life le pure. Le pure. Awudingi ukuthi uzukhulume uthi ngigcwele the life will speak on its own. Kuthi this is a pure young man. Haleluya. Lapha kukhulunywa isabha kuba kulempilo. Uthi la uhamba khona uvese bathi sawubona mfundisi kana awunakhololo awukwazi awukwazi wasinga umuntu ngumfundisi. Yithi ngile ngile life. Ngile ngile nto loyivedile kubo. Base bakubita ngemfundisi. Kuthiwa ngoba bitwa ngemaKristu it is the way lebebaphila ngayo. BuKristu is not to say ngiyakholwa. Show us. Qhubeka. Speak the truth and live a life of purity and authentic. Uyabo love. okay. Phila liqiniso. Khuluma liqiniso. Liphelile liqiniso sonke sigcwele emanga. Noma singasho sisi sibazalwane kuyatiwa kokuthi kodwa we efika kuzibani indzaba itawugqwala lonke lisonto. Show us usinzile yini ngoba thina sikubona ngiko start thina akasinziswa because awukhuluma iqiniso lokuhletila is lies only. Qhubeka. Speak the truth and live a life of purity. Be pure. Oho, asiqhubeke. Lithini lakho? Ube sibonelo ngekukhuluma nangesimilo. Okay, nangeluthando. ngiyathanda lapho angiseshake sekubalwa letinto ukuthi be an example. Ngani? Ngekukhuluma. Kukhuluma kwakho uyabona silahleke kakhulu lapho. Indlela lesi toxic ngayo, indlela lesilimatana ngayo, ungathi azange sesihlangane na Christ. Toxic, nakahlangana na umuntu ukushijela ngalinye. Bese uyahamba kahlupheki nembeza wafa katheni avele athi ihambele. Where are we here? This is a church of the living God. Akuhlalwa la. Nihambe niye emhlanganweni asukume lokholwako nimvathi bhaqa. Akanamsebenzi. Where are we? Vele sibakho yini wena? Qhubeka. Ube sibonelo ngekukhuluma nangesimilo. Iba nesimilo. Siphelile ke similo. Uhlangana nemzalwane noma kusenkonzweni akanamsebenzi uthi philela sinoma noma kusesitaladini ke sekuwesi lo mnyana uhlangana naye uza kubalekela. He tita tita ufike esokini. Very soon we shall all appear. Uyawukhanza imambane ihlahle emehlo. Njengoba sesicabanga usakhe emajokodo la. Akwakhiwe the inner man. Ngoba leli jokodo litawusala la. Ngikhunjutwe elisha lekuthiwa kwabekwa wabekwa emathuneni kwabe sekuthwala insizwa kuthiwa uyangcwatshwa ngemistake kwaqhamuka impi base bajikijela ekhathi ethuneni bakhanza kunemlilo. Let's keep the fire. Wena wedwa keep the fire. Ngoba ngilomlilo lo tawusinakabonakalisa ugqumise mina ngisha ngindize ngiyohlangana naye very soon. Kuyawuphela umdlalo. Hallelujah. Qhubeka. Nangeluthando nangekukholwa. Luthando ke salukhanza thina. Sine sakhanza abantu abathandzanako. Lebe bakunaka njengoba ngisho into lokuthi ngangitibuta kusikodwa loma kunginakena nkosi yami. Hansi luthando the agape love. Thina bebasinakile banake noma sowufelwe awa phela thina sikhanza iorder la sibuye kuhluphekeni kungana order. Nema program siwafundzela ekhaya the order of this place. Yayinyakatana yayikudla ungakasinzi. Sisi wami ngeta naye anesisu kwasukuma bomake baphethe bo 10 rand base sikhalele amantombazana ladlalwa amadodza ebantu. Wathi wahlahle emehlo sisi wami. Wathi ha hawu nami bangikhalela wasinza ngaleli lwanga lo mntwana today is a lawyer. Inemandla. Kana bengibuta athi wena nami esontweni nginesisu nje ufuna bangihleke ngathi these people lesiya kubo ba drunk abambona lo pregnant. Ngoba ubona abantu nje awukefike emandleni. Jesus. Lofika emandleni akabone ukuthi kuswenkwe ngemswenko losu ini uthi gqokela isinoma kanjani. Khanya kefikile wanatha. Bese uyaphuma sewujakile. Uyakhaya. Uyaphuma. Nakefika ekhaya uthi eh eh. Eh, udrunk wena bowubuka tigqoko ukuthi maye basenkile. What a fashion. Akubukwana la. Ngishito ngathi lela ngibuya khona abe kubuka umthathu. Ngathi ngefika ngakhanza bakubutha phasi la baze bakuthinzise. Ngathi what a church. Kufike ama foreigners. Afaka tintfo letingekho. Get out! Out! Batowuphuphisa everything. Labanye sebaze bagaya. Awuyiva. Kodwa very soon tawudzilika tiwasho. Tawudzilika buhlalu. Sidzilita buhlalu. Siyabudzilita buhlalu. Lobugatshiwe ngaphasi. Siyabudzilita siyabudzabula. Sisiniwe buthakathi in the church. Haleluya. Kwakunelithando la. Luthando lakhona wawusina ufele bese kuqhamuka amadoda lamakhulu kwakusede ama-elders and deacons kwakuqhamuka kuseyikomidi ithi nayiqhamuka ikomidi ekhaya kini uma ngale kusuke kusemaboleleni bantu labakhulu kangaka ngoba uyaye udignified umnakana Jesu ubabone benyuka befike bangene emaboleleni befike bathi hayi sesikhona sesikhwini uthi uthi kwele bathi sitokwentisa iprogram njengoba ufelwe ngumakwakho angikwati neprogram ukuthi yentwani kodwa emadoda laqotho agcwele lithando lwankulunkulu akanayo ukuthi asikwati ngoba sawukufamily you belong to us base bangafika babute bese bathi ibhalwa kanje sisi program bayibhala iprogram bakufaka esilumbini lo ongazange songene kiyo nawe uthi uyefika emngcwabe bakutshele ukuthi lokhu kutawintiwa lisondo kutawufaka lisondo lokho hhayi nyalo noma ufelwe nobody cares befike babhala iprogram bangibhalisa iprogram ngathi mina nkosi yami what a church nase sesifika lapha ngangithi batawuphatha liphepha angisivela ngathi lutho batawufunza liphepha ngoba bayabuta si si athini yona le ma-item i don't know them kodwa i-order of the church yangifaka esilumbini nami ngaba yi-high class sewuqhoshe ngoba lisondo likubuthe phasi waba yi-high class awusababuki laba lo munye inele kuthola sikhundla ngisho itolo samsanganisa sikhundla abengakafanele kuye sikhundla ngoba sohamba etukwebanga sikuphi la sikuphi la luthando lwalungilolu hehe lwalungamangalisa lwaluma uyathi thine nakufika sisithayini ayingum-evangelist angenandzaba thayini a-33 years kuthiwe kufuta ushada ngiyajabula ukuthi ukhona baba emagongo wathi efika thayini angenandzaba kwabita kuthi simphekelete kwaphuma emadoda elibandla lana gaphe lava athi kuyabonakala ukuthi kufuna phekeletelwe dani ugcwele yelukho ugcwele libido samphekeletela sangena eBeitbridge sathi efika befike bathi ayingena igawuni uyabhadalelwa ngimtshelile itshelo ngathi angisontshwala ingozi lingisomisisa ngafika ke bangitshela bathi kuphetheleni ingozi ngangena letha Swazi woman ngathi mina sihluphekile asikho kuboswazi sitocela kwendlula neveyili wathi but I'm happy to see you wathi ngeke ngisayibhadalela cross over sakhenza Ismael ayeme daladi emile kungekho muntu lomsingathile afika bantu beagabe lapho kwaqhamuka babedithi hamba ngeveni yakhe athelele babo befika baklina ihola bamba bawuthota athi ngisho eZimbabwe the care we found waklinelwa wapende waklinelwa thayini kwadecoratwa wangena emshadweni kwakude lwabe tamshadisa but the fathers became her father nyalo uyazibona umuntu uyazibona kuya abangani bakhe asingenelani thina uyazibona sathi kube simshadise kwafuna indoda womake shonge sasinaye sobabili make shonge si sathi kube simshadise saphinde sabuya ekhaya sahamba emakhangala ngoba kwakuvaliwe kusitwa ushada akhanze emaswati with the guy phela kwavuleka yonke into ikhona lento yaJesu sitokhulula sidonkana sitokhulula sidonkana qhubeka nangekukholwa nangekuba msulwa okay awufunze ngesingisi. Speak the truth and live a life of purity and Khuluma authentic iqiniso. love. Hawu liqiniso liphelile. Lo seba kangaka nyalo. Weba uzunga uyeva kusinembeza wafakazela. Uthi God ngalenye ilanga kimi la la ngikumi kusekhona. Nayishona phasi usuthi akusho ukuthi kutabe kuhola. Kukhona la kuyofika kuyofika tikhathi la litawushona phasi libandla. Kodwa nalishona phasi ungasidli isono ngoba ngiyawuphinde ngilikhuphule. Nangilikhuphula kutawuya esihogweni laba lesebesaba ukuthi hawu bengadiwa ngingcwele ngcwele mina ngeke ngitivume. Wathi batata imixa bona. Therefore fight for purity. Khona lala nikhona emgodini. Khona nakumefuka umefuke kahle uthi ha kodwa noko ngilingiwe. Kodwa Jesu ungivimbile ukuthi ngidle so. Atidliwa tona. Nekweba kwebiwa la. Ngishito ukuthi ngangithole nge-back door skirt. Ngathi ngigcokile after some years. Wathi kodwa uyasikhumbula le skirt. Saphuma nge-back door. Ngathi ha! Sengikhulume esontweni ngetilimi ngehle ungakhuluma ngato kodwa noko ema-back doors asekhaya. Bayabulawa. Kuyabulawa letive. Nangaba ukwatibulali noma ungakholwa tiyakhala. Tilingisa kubani? KuSawuli. Wathi Jesu, wathi uNkulunkulu sengimalile. Umkhalele lanti. Yeyi wena utawaliwa. Waliwe usiqukaquka une unesikhundla. Ubambe esikhundlana kodwa abalekile kubuhlungu ukushiwa uNkulunkulu. Qhubeka. Speak the truth and live a life of purity. Live a life of purity. Qhubeka fuza ngesiswati. Verse 12. Ah, ngivesi bani? 12. 5. Verse 12. 12. Verse Okay. 12. Ungavumi ukuthi busha bakho budzeleleke kubantu, kodwa banesibonelo kulabakholwako. Awubi isibonelo kulabangakholwa. Kubona laba. Uyathi lokuba sibonelo kulaba. Ngiko nje uthi nangabe wente tiga athi goda ku expose asasenimbuka benathetshwa. Kuthi kufuna kube sibonelo kithi. Noma ungafihla kodwa uvela ku expose. Sihlangane nawe sikuboneni. Bese uyabuya kusasa somsulwa wena. Kodwa lona lobhalele live kuthi live a life of purity. Ngalenye ilanga uthi udlalile ngami. Wahlekisa ngami. Qhubeka. Ube sibonelo ngekukhuluma nangesimilo. Ube sibonelo ngekukhuluma. Ngishito ngathi our language is too toxic. Very toxic. Uyathi kufike ema foreigners. Lo munye nje impilo yakhe vele lokunihedla nihedla nihedle kunormal. Nibe bathe niyambuka nithi kodwa kwendekani kulo muntu. Aqhubeka hedle nalona. Sigcinwe nise sekubaleka nini ebandleni. Phuma nekuhedlana kwakho la. Ngoba abantwana baNkulunkulu la. Chubeka. Nangekukholwa, nangekuba msulwa. Fundza in English. Live a life of purity and authentic love. Authentic love. Uyathi lolu thando lesalukhanza lolu. Wuhu! Abesinake felwe umuntu kusuka emadoda elibandla bobabe bethu labahloniphekile bahambe bayowubika thina nje sasifelwe lo lomunye makahluphekile bese kuphuma emadoda elibandla ayawubika kulo baba hayi lo maka. Ha! What a love. Befike baqele bathi sitowubika kuthi sekufa umntwana. Ahlahle emehlo nalebo bathi sibone kusakuthe thina ngoba inkulu lenza. Wathi naye angekho ahambile asemakhangaleni wafunza ukuthi there is a church outside umfati wami lengangena kulo li unique. Wathi nangiphuma la ngiyale kuleli bandla. Bese ithengisa isalvation ngelove. Noma ungakhulumi lutho loluthando. Baluthenge abantu bathi what a woman of love. Hayi what a toxic woman. Sebakubona ngibuye enkonzweni. Gqoke black and white. Bayabuka bathi file. Qhubeka. Live a life of purity and authentic love as you remain strong in your faith. Remain strong. Asibuyeleni kulamandla. Siqedwe ngibona lokukhuluma nekwenta into letiningi aphela lamandla. Kodwa silandzeni emandla asikhulunywe sidona utonkana namhla. Asikhulume. Sisi asikhumule Jesu ngoba nguye lonemandla ekusikhumula. Agibele kiso. Nakagibela khona batawuthosana. Tawuphela nekuthi kodwa bowunjani? Ngeke babone ngoba tabe babona Jesu agibele eduze. Ha! Uyezwa zana. Qhubeka. So until I come, Be diligent in devouring the word of God. Ah, uthi lenye umbhalo alivame livi. Ngisho itito lokuthi lelivi nalihleti la kuwe lithi nalithi hey uyathi ngikha inyama ithi ngikhanuka kuthi bese lefika livi lithi awuboshelwa ka ndzawonye nalaba ngakholwa. Ube bathi awu mase mina sengiyafuna kuyogana lithi utawugana umuntu lotawufike akubambe lijoka lithi ube bathe wena libheka le tawugcina kushuphukele yakho inzamo. That's why people are being killed. Ngoba babophelana ejokeni leli ngilelinye akhanze lo munye ulibhekisa le lo munye ulibhekisa le ukhanze ekhaya ukuthi kuyashisa sigcino lo munye athi ngitsiniwe lijoko selwela ngekhama angijube le nsamo ngitokhululeka where are we wena ufuna lapho qhubeka. Be faithful in prayer. Ah, fundza ngesiswati kubuyele emuva. Verse 13. Ni- Tinikele tinikele kufundzela bantfu umbhalo, ubayale, ubafundzise ngize ngifike. Okay, eh, ungathi akusiyo. Ngivesi bani? 13. Nakekela ukufunda nokuyala nokufundisa ngize ngifike. Uyati kwekuthi lento lesagqunyiselwa kiyo yona yinhle yimbi kodwa iyakwenta ukuthi ube ngumzalwane ngoba ufunza kufunza live bese uyaliphila. Akufani nekuhlala nje ubanze ubuye nakusasa ubanze udle live leliqhamuka kulomunye alingeni nangabe la kuwe ikude live. Kufuneka kube nelive. Kumnandzi uthi uyangena enkonzweni athi uyalifunza umfundisi ukhanze ukuthi ulifunzile kukhona spark. Lovuka kuthi ah! uve kwekuthi hayi lento iyaniketelana. Ayiveli kumunye mina ngi-empty. Kodwa nangi-empty nakathi uyalikhuluma umfundisi angiliva nekuliva ngiphuma ngiyodla tono tami. Asikalidli sagcina sigcwele tono. Qhubeka. Sithini lakho leswati? Verse 13. Ungasidebeseli. 14. Tinike verse 14. Unga ungasivilapheli isipho sakho lowasinikwa ngelivi lesiprofethi. Nangu Jesu uthi occupy till I come. Bamba lesipho lonikwe sona. Uyathi ukuthi awudzingi nekuthi unikwe ngumuntu. Kukhona la uthi vela khona ukuthi nawuthi uthulisile uve ukuthi kukhona lento lenyakadako lesi do this. Do it. Do it. Ngulesipho. Wasenda wenda lelo kushiwoko uyakhululeka uve wehlela uthi awungaphumula uve nagoda kwehlela ngoba usebenzise sipho sipho ke sikwenta ungangcwatshwa ngumuntu noma ngakuthatha umuntu avulele omkhulu umkhulu eh Jesu ngithi avulele omkhulu umkhulu sakuthi le bese uyambonya sipho sithi come on come out come out basi bayabuka bakhanze sipho sikugijimisa sipho sithi wake up nothing is going to bury you as long as mina ngila ngekhathi sipho ungamngcwaba umuntu lonesipho ngoba utawuvumbuka tawuthi umngcwabela umbona salapha Jesus akangcwabeki Awungiva. Umuntu lonesipho akangcwabeki. Futhi sangaba nesipho sakhe athi anganyamalala kusale la la kufuthi ku-operate lesi sakhe sipho kube ne-emptiness. Nibe baseniyacalata kude lo thandaza. Nibe ba senishaya isifuba nathi sasala kahle. Kodwa ithi gift you need me. Ngoba Jesu akananzondo. Ngithi lesinenzondo. Qhubeka. Ungasivilapheli isipho sakho lowasinikwa. Ungasivilapheli. Si si sinakile. Kuthiwa sente njani? Ngifuna leli lithini lesi lesingezi. Don't minimize the powerful gift that operates in your life. For it was imparted to you Ayisiyo yakho. Ungayibambi le gift. It is not yours, ivela from above. Ukunikela i-purpose. Kuthi kutawufika likhasi lakhona utawungcwabeka khona itakumefula le. Bakubona iveti inhloko basikweleni iveti yesipho sami. Basi basi bangcwaba phindze bakhanze sowuvumbuke ngala. Sipho sami sesingivusile. Eh sipho siyamangalisa. Siyamangalisa. Sipho sicetha inzondo. Athi ukumbela umuntu afike Jesu athi njengoba ugula ngikhwini lokufuthi efika kubeka etanda utowuphila. Ha! Amangala athi nginenzondo nalo muntu, nginenzondo mina naye. Athi utawuhlala kunje ungaphili. Ngoba kude lomnye lona lesipho. Senta sibe ne fellowship. Lomunye kulomunye. Uthi na uhleti uthi uyagula zibani uthi siyajabula. Bese sipho sisi hamba uyomthandazela. Uthi ha kuphela inzondo uthi sisi hamba uyomthandazela. Msuhlekise. Kumele wena ukuthi uyomthandazela. Uthi uthi uyambona uve kunyuka ivo la. Kuphela nemidlalo ugijima ufike ukuthi unjani wesaba kumthandazela ngoba sithaphela umende si unjani nkosi yami uyathi ngikhutshukelwe awukakhutshukelwa utshelwe ngigodwa wathi hambe uyomvusa fika ukhulume iqiniso uthi kuthitwa ngide ngidokuthe oh qhubeka For it was imparted to you by the laying on of hands of the elders. Lokunye bakubeka etandla lokunye kwehliswe kwehliswe ngigodi. Bafunze ngeSiswati. Ungasivilapheli sipho sakho lowasinikwa Ungazivilapheli. ngelivi. uNkulunkulu ukefika wasinikwa Lowasinikwa ngelivi lesiprofetho. Uyathi Ngesikhathi- kude njengoba si-occupy till till I come kude lode lutho. Kude lo ngemva kokuthi uyathi ngiyalimana nangibona nayimbali. Ngathi le mbali ime kabi kusho ukuthi ngilento lonikwe yona ukuthi take care. Lo munye phike kuyibuka le mbali kuthiwa asase ngiyi-check kanti khona leso kufakwe la embalini sekuto affect inkonzo aphike kuyibamba bamba uthi tegodi awuyithathe uyayithinsitha ngaphandle. Haleluya. Fundza. Lowasinikwa ngelivi lesiprofetho ngesikhathi baholi belibandla babeka tandla etikwakho. Khuthala kakhulu kuloko khona batowubona kuqhubekela kwakho embili. Kuya akubonakale ukuthi wowula kodwa sowuhamba hambe. Ungahlali esontweni. Azamangala umfundisi abe bathi ushintshe emavesi. Hayi ngihleti khona la. Kodwa yentani? Khuthala. Sitothi ya lapha occupy ngekukhuthala. Yebo kukho uyabona thina besikhuthele njengoba ngishito ukuthi besigijima tinkonzo. Kodwa ke kuthi nakufika i-age bese iyasho isawusakhona igijima. Kodwa ngigijimile. Ngoba khona tintfo lofika esigabeni la ungasakhona ukudela. Kodwa uthi na uhleti uthi noko ngigijimile nalapha nalapha. Nalapha ngagijima ngihose amandla besavuka. Awungiva. Qhubeka. Verse 16. Utichaphele wena nekufundzisa kwakho, ungesuki kuko. Kubuhlungu ukuthi umuntu afundzise afundzise abe very good alishumayele livi ente konke kodwa bese tento tifaka lilokuthi sihlantana hlantana hlantani konke lokho ngoba it is the lifestyle lesho kokuthi akusiko akaphili lokhu lekakhulumako yathi ba sesibaningi angisiyashumayela kufuneka ivumelane le lifestyle nalokushumayela haleluya qhubeka Utichaphele wena nekufundzisa kwakho, ungesuki kuko. Ngobe ngekwenta njalo utawube utisindzisa wena kanye nalabakuvako. Laba labakuvile bayakholwa ukuthi ngempela ngumzalwane mbamba lekakhulumile kungikho. Ngicela sibuke ema aims ukuthi abethi athi ungavumi athi ungavumi kwekuthi budzeleleke because of what reasons. Asibuke la ku verse chapter 3 khona lapho verse 14. Siyofika ku-16. Cela ungifundzele ngesingisi sakho sa. Umgomo walencwadi. That is the aim of this book. I'm writing all this with the expectation of seeing you soon. But- Uthi uthi ngitawufika kuwe masinya. Eh, lokhu ngikubhala nge-expecting ukuthi ngitawufika kuwe ngoba khona tintfo edzinga ukuthi ngifike kuwe. Manje ngikhashane nawe ngiko ngithi tiqaphele wena nento leyo ikhulumile ngiko ngithi ungetheleli bungethelele kubusha bakho uthi tizathu ngidawufika lapho kuwe kuta kwami kuwe kuthi ngifuna kudeliver imessage yekuthi lethini sen But if I am delayed in coming, you'll already have these instructions on how to conduct the affairs of the church of the living God. Uyati ema-affairs aka akaconductwa sinoma kanjani na ungene nangabe uyiziyona into ofaka buziyona awungiva kuyafundziswa ukuthi in this church siphila kanje sihamba kanje kugcwele ama-foreigners langenene kwawo akhikha loku right ngiko sisangene manje. Nangabe uyefika uthethe iministry, kuyofaka iministry. Lenye nale ministry ayisiyakhe uhambe nje wawuthekela ngoba bete lutho. So ubonile kuthi awubadla sidlo la basidla eh kanje kanje so uyabuya hamba nidle sidle ekhaya kena. Asikwendi la. Foreigner. Qhubeka. But if I'm delayed in coming, you'll already have these instructions on how to conduct the affairs of the church of the living God. Kunendlela econduct ema sesimangele thina. Hu hu hu. Eh Jesu. Kulenye indzawo kufika indvodza siyayibukisisa sithi nabe yakuphi le ndvodza. Seyingi-asha. Asiyathi nokuyati. Sekuyaqala kuyashunyayelwa livesi liyakapa liyakapa nayo indoda seyiyahamba iyawumukela Jesu. Hawu kepha bongasha njani baba? Fike ema foreigners anikana tigiqa. Iyafundziswa i-order of the church. Akumane kuniketwe noma bani salubamba mngami kude bantu. Where are we here? Sikuphi la? Bathi lababuka ko bathi file lena. Ubona umuntu adidizela ngoba kade nalokhu futendeni. Bahle bamkhwaza bathi hey mani lapha. Yini le? Qhubeka. His very household and the supporting pillar and firm foundation of the truth. Uthi lendzawo it is a what? His household. This household. Le khaya leli linjani? And the supporting pillar. Linephila lesupporta lelikhaya. Mhlambe lamanye kulamakhaya lawa hamba ukopa khona alikho leliphila kukhona umuntu okhontwako but here there is a pillar. Leto support. Phones. And firm foundation of the truth. Kune foundation ayinyakati. He ibinzini sethu. Noma ngabe libandla lishona phasi imile yona uthi angishoni phasi. Noma lenyuka imile yona uselo ngilamini ngoba yinhle into lengajiki. Qhubeka. Verse 16. For the mystery of righteousness is beyond all question. Ngoba lendzaba yebungcwele imeli yendluli yendlula yendlulani. It's beyond all question. I am confused. Why are we so confused, Assemblies of God? You, uma umekiyo yona, it doesn't confuse you. Why are we confused? Kungenela okungasiko kwanyakatisa ifoundation. We can never be confused na ume kunsika lengiJesu. You can never. Ngoba Jesu akajiki. Nguye itolo nguye namuhla nguye phakathi. Qhubeka. He was revealed as a human being. He wavela angumuntu. Njengoba wefika angumuntu. Kodwa manje qhubeka. And as our great high priest in the Umpriest spirit, wethu lomkhulu masishanta uvela as a great high priest. Qhubeka khona le part engiyifunayo. Angels gazed upon him as a man, and the glorious message of his kingly ruleship. Kukhona le part lengiyifuna ukuthi why kuthiwe u u yiba sibonelo kulaba labakholwako. Ngifuna ukuchaza lokho. Kukhona le part ithi why ube kuthiwa yiba sibonelo. Ubona la labanye bakhanzile labanye ba ba wafika esontweni wahlala nabo. Kuthiwa kodwa don't copy their style. Be an example ngoba labanye abekho kuyo lento. Utawukopa into le wrong. Kuthiwa be example hamba ngekuthi ngithi hambela ngedwa nalo Jesu wami ngifuna kuva kuye ukuthi uthi angibhekephi. Ngoba labanye abahambi yona kodwa bamemukele sebawile bala ikhathi esontweni. Phuma kubantu don't copy their style. Hamba ngesitayela samoyingcwele. We've been given this book to direct us where to go. Nalishona ilanga iyakutshela ithi ngena endlini. Naliphuma isongo waphuma ke nyalo. La uyabona le ndzaba yekholo ayisiyo yemajority ayisiyo yabantu abaningi ukuthi siyahamba siyi-group. Sesiyahamba siyetha abantu asambeni. Ihambi ngelibulo ngayetha abantu nibuye nikhulume ngebantu naze naba nehlakala. Ifuna wena wedwa uthi incumele ukuthi I want to be an example. Leye bungani lele gcwele kulezi ayisiyo yekuthi stand alone. Uthi uthite wena angibe sibonelo. Ngiphe amandla ekuba sibonelo. Kufuna ufundise laba. Labanye laba la eceleni kwakho kuthi yini ikholo. That is what Christianity is. Hayi kukopa lokukhanzile. Wangabafundiswa kopa kwabo sovele utifele. Khohlwa ngoba abangani bakho batakutshela bathi yekela lokho. Sesiniwe thina kunikela uyekele. Sesiniwe thina ngiyekele. Kodwa nangabe wena kukhona into lwayithola uyathi ukuthi kunensika la. Ingibukile kune foundation la. Lenganyakadi hamba ngendlela ukuthi noma ngifuna abantu babone Jesu la kimi. Nyalo kufuneka sidonkana sikhulule kubonakale Jesu. Uma ngabe akabonakali Jesu asiyekeleni ukukholwa. Sivele sithi bhekele esihogweni. Ngoba nyalo uhamba ngemajority, imajority ngala. Imajority ngala. Lo munye umvene ukukhuluma wawa akakholwa lo mzalwane. Phuma ube example. Ngezwi nangenkambo uphume kubantu phumani kubantu bangani bakho lisina lingaka lingakashoni ilanga suyabashayela he he re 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 he siyabuya lapho inkosi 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 sisondleni kuyadlalwa la be an example kubona la labakholwako hayi labangakholwa uyathi baphelile abantu abasibonelo bengikhuluma ngemfundisi wami lo mfundisi wami wafika wangifaka into wangikhombisa kwekuthi in the house of God kunemandla libandla lasukuma lema lathi lisukume kimi kwathandaza MJ wathandaza MJ babehle kangigula ngifile ngiva ukuthi ngiyafa mdayini ngoba le convention ngilingiwe manje base bodokotela hayi kufuna kuyo-admithwa ngamangala ngathi hawu sengiyo-admithwa befika bathi inhlitiyo isemantini ivuvukile ngathi ngiyabe ngathi wathi umuntu yani enkonzweni namuhla ngathi ngiyefika enkonzweni kwathiwa kuthandazwe bathi thandaza MJ wathi nakathandaza wathi akaphile queen ngeva kuthi dli ngoba linemandla libandla kwathi noma ngiva ukuthi imtimba nanyalo senginathe amaphilisi ebuhlungu kwathi noma ngiva kodwa ngiva ukuthi lizwi lo wenta umsebenzi uyawenza umsebenzi lizwi lakhe nangaba ulikholwa simhlabelele liyawenza umsebenzi izwi lakhe izwi izwi lakhe liyawenza umsebenzi izwi lakhe izwi lakho liyawenza umsebenzi alibuyele Muva lona lingawenza umsebenzi umsebenzi lona alibuyeli emuva lingawenza umsebenzi Ase ngikutsheleke sendela lo lo faith ukuthi athi ukuthi lithi lingaphuma bese uyaligadza umnikati ukuthi liyawenda noma unani noma unasifo sini noma ugijelwe yini come forward kuthiwa lapha nasengiphume sebathite eh, inhlitiyo isemantini ivuvukile nami ngiyeva ukuthi ngiyafa la ngekunangisilele ukuthi hwi hwi ngiyeva ukuthi hayi bo ngisekufele kwafika umsombuluko kanti ngibuya e, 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 ebandleni emandleni ngoba linemandla libandla so uthandazile MJ wafika wathi be healed wasaphaka wonke amadimoni ngathi ngiyefika endlini athi amadimoni angeke uphile besiqedile ngawo ngaba angibamba la ngembili angibamba la ngemuva ngeva ukuthi ngafoma ngaba mandi ngarola phasi ngehle embhedeni ngeva ukuthi I'm dying ngathi kodwa ngemivimbo ya ngemivimbo ngemivimbo ngiphilile thandazile MJ moyingcwele ebandleni lakho loluhloniphako ngoba lingumtimba wakho ngarola. Wathi nakushaya bo 4 ngevindwe leswini ithi gadla. Kanti kuphuma lidimoni. Ngamangala ngathi kwangikhani ngilala ngithola buthongo. Ngathi nabafika abantu abami bathi ngathi mina cishe ngafa ebusuku. Asasihambeni phela ngisikuthithwe inhlitiyo esemandini. Sasasihambe siye kumnisi. Siyocheck-a specialist senhlitiyo. Nasifika kumnisi, wefika mnathi mnisi, sifika ku-Tuesday kanti siwana ngabe wenda liphoyisa uyaluthola after some months. Wathi mnisi Thursday yena lo. Lo ayitolo ngidawuta Friday la. Ngisho God. Nangifika kumnisi labanye badelezile kodwa sowunike mina liphoyisi le point la 9:30. Imagine sengendlulela abalaba ngemuva. Ngifike ngangena waqilonga. Nami ngibheka inhlitiyo lesemantini. Levuvukile nami ngiyeva ukuthi kuvuvukile la. A-check-a check-a check-a asinakaqedza ku-check-a athi the heart is so clean. Athi there is no water. Liyawenda. Wena kholwa. Kholwa ebandleni usukume nabathi uphethwe yini uye ngembili akubeke noma uyamedzelela umfundisi kholwa lelivi. Kholwa lelivi. Kholwa. Labanye sigula nje we look down upon tingceku kholwa lento umsebenzi sitele ukuthi alito litowukhulula sidonka lofuna kukhululwa ke ngembili titambeka tandla tinceku ngoba utokhulula sidonka utokhulula naseguleni lonako ungikhululile mina kuhle kusikhuluma mina mina leka ngikhulula itolo Alibuyeli emuva lona uyakholwa yini nawukholwa wakhama front ngoba liyawenda litowenda tiga namuhla litowuveta lamandla emfundisi wami le abethi kutowuthestwa emandla ebandla Awati wena lamandla lento abantu baconceive kuthiwa bade sinye awati sitokukhombisa namhla kusakho liyawenda umsebenzi kholwa livi noma imeka yakho seyithethe how many years kodwa liyawenda umsebenzi alibuyele emuva buyani bafundisi bami ngempilo thabela Alibuye liyemuva ingawenza kumsebe alibuye liyemuva alibuye liyemuva ingawenza ingawenza Alibuyeli emuva Alibuyeli emuva Ningawenza Ningawenza Alibuyeli emuva Alibuyeli emuva Ningawenza. Thank you Jesus. Ukhona uNkulunkulu wasezulwini emkhathisini wethu. Mangabe uyagula ungasali lapho phasi. Gijima ute ngaphambili. There is healing grace yasezulwini. Hlabelela sisi bafundisi siyacela bethe ngaphambili bababeke tandla in the name of Jesus. Believe. Believe. Jesus is in our midst. Jesus is in our midst. The ancient of days. Receive your healing. Receive your healing. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Spirit of the living God. Hallelujah.